ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti recruiter. Tampok itangal daw iti panakigasanggas at immortal ang hero. Iti drama ana paulwan. Alipugpong! Magsapa pa lang. Sino nga tad ay tagtok-tok-tok? So, paikit din ti mangreeng kada tao. Ay, hindi nga takulas. Dahil ito'y tirigat na ita. Tanatakwatan ng ti sikreto iti bagi na. No apay asaan ang makaturog idi. Ita, makaturogan. Makikontes kanya ko na di bumangon no awan na patagapapanan na. Kumain! Sapaya purado. Mabubod! Ay, si kamat gayam, Susan. Hanyat maipay mi. Ta sinapsapa mo't tinakikaroba. Mapukpukaw da apong ko alakay kan bakit, ama. Ne! Napananay? Saan mi ngarod nga amo? Ha? Amo mi idi simangpet kami iti rabi kat nakaturog dan iti kwarto da. Di mi mat ngamin sinirip ida iti kwarto da no nakaturog dan wenno saan pa Ay, tinasayaat. Umunag ka. Ayabak Nicolas, ta isuti kang runaan apangibagaam iti problemam. Nukasta. Napandangatan nagpasyar Kastamat ti atap ko, idi imbaga ti may sa akaaruba mi anakita na daapong ko alakay kan apong bakit. Sa dino ti nakakitaan na. Agturong da kano ijay ayan tirang tay. Mayat kano pa'y ti inaklili da amagmag na. Napandangarod nagpasyar Nasaya at laeng ano kasta. Ngamda kas nagparparik na kanyak. Itay pa'y akas la mabaybayo ti barukong ko. Isa madalaga na. Sige, bayam. Takitaan mi noan niya ti maitulong mikan ka. Agyaman akno kasta. Saan ka pengagyaman? Tawan pailat na aramidan mi. Namnama ka masarakan tayo pa'y ni apong mi. Apay ngamin ada kami ti inhasitgam. Apay adi ka pay lain report ka dagiti pulis. Diya ka mo. Ngamga po siguro ta natagtagainap ka. Siyak tinatagtagainap mo? Wan, da kayo kan apong bubod. Natagtagainap kayo adwa. Da kayo kampay iditi kakuyog da apong ko. Isa pang asiyo. Tulungan da. Agis tambay ta iti dayta pagtaglakwan apong. Kunaklan wag sawar ta dito'y ili. Awan maganap ta iti kasta nga aramidan ta. Isong agpalabas ta iti oras ditoy. Kitaan tamat dagiti lumabas at tao. Dito yan. Mayat dito'y apagpwestuan ta. Makita ta ti amin na lumabas. Apong, kitaan dyan ang sabat iti magmag na alakay. Nagbastosan. Nagdapay ti sangwa ng sinabat na lakay. Adda ibagbagana. Asit ganta ida apong. Ngam di ta ipadlaw a paliiwan ta ida. Denggan ta ti bagbaga di babae iti lakay. Wen apong, umaykan. Mamati ka kanyak amalakay. Ado tinaawis ang mapanagpasya iti ibagbagak a lugar. Mapanagpalay lang ijay. Agpaiso ka di day tangay bagbaga ang bahasang. Ay sus agpaiso ama. 100%. Libre pa ya. Sagot da ito'y para kada kayo senior citizen. Mayat sa. Talaga amayat. Naidumduma ang biyahe da ito'y. Para kada kitikas kada kayo ang nagraduaran iti ado apakasikuran. Kan pagrigatan iti panagbiag. Agin ina na kayon. Gaputa nagretiro kayo niti trabaho yo. Agpimpensyonan ti kaduan kada kayo. Dagiti profesional ang nagretiro. Gangganasan daan ti agkuy-kuyakaw. Amang ururay la iti isasangpa iti pinsunda. Ketap no naan-anay ti ragsak ken lang ay asagrapo nyo. Agturista kayo metten ama. Sa dino a lugar day ta ibagbagam aya. Iti ka di balasiw taaw. Ketuan
aglugan kayo iti tumayab alugan. Nay, bayat saa. Ay, Isus, mayat ko naglangaro din, ama. Iso nga, agpirma kayon. Tapno mairaman kayon iti umuna ang biyahe. Dandanin mapon no ti first trip, ama. Interesado ak iti bagbagam dito'y padak alakay basang. Nagsayatin, ama. Nang nagmula ang ti bagbagat, katayat mong ti sumurot. Napintas! Kaya't kumatyag turista kasi iti bagam. Sakit libre kunamsa. Yun, ama, libre nga road. Sagot nga rin kada kayo a senior citizen. Nagkasat kayo a senior citizen, ama. Taado ti maipaay kada kayo a benepisyo. Kat, may saday to yun. Ay sige, iraman nak iti listaan. Kano iti first trip? Asap, ama. Ay, stay. Ti kahit ko sawan, iti kabiitan apanawan. Apaman ama ako par amin ng pitugaw iti pagluganan nyo, agrupot adago sa ama. Apong, dandani amin ang malabasan ta aposte. Wenno pader, ket ada nakapaskil aladawan tilakay. Wenno bakit ang mapukpukaw? Wan nga rod. Nagdadakkel dagiti nakasurat missing. Iti babatiladawan anak kapaskil. Iso nga gan nagkaapong ang mga numairaman kamat ang mapukaw. Kanya? Hahay! Apay ko mamapukawak. Sanak pa'y mat nagkabaw. Amok ti pagawidak. Oray sa dino pa'y ti pakadanunak. Apay nga yakas to'y ti marikrik nak. Anya ti marikrik na maapong. Kasla maudin da ito'y arabik, dito'y balayta. Wen tagrubot kayon inton parbangon. Nakaimpaki kan. Kaya't nasa wen. Agin na dayutan apong. Ay, sanak samat la sumurot. Gundaway mo daytan ang makapasyar iti sa bali a lugar. Libre pa'y apong. Sayang. Wan matkit di Ket laglagi pa nyo ti kinunayo. Asaan kayo amayaw awan? Uray sa dino pa'y ti pakadanunan nyo. Saan kayo amayaw awan, apong? Masiguradok dayta. Sana ka mayaw awan. Amok tulat ta ti pagawida. Oh, di saan kayo nga rod amadanagan nun, apong? No di yung magustuhan ti papanan nyo, di agawid kayo adagos. Tirigat na. No awan to ti sabali a pagluganan. No di timot lalogan mi amapan. Ay, siyempre. No kaano nga agsubli ti grupo. Isumot lang ti panagsubli. Mapilitan kayo ngagtalinag di jayon na, apong. Ay, pudno asa nakamayaw awan. Angam kasano pa ya makasubli akto? Di kay madanagan, apong. Anya nga iti serbiti na pigsa a radar ko. Radar? Ay, hunngag paiso. Ay, nalipatak meten superhero ka. Superhero? Katwan. Kasta ti awag kadagiti immortal a hero. Ay, makatugla pa kon. Maturog akon. Tapno makariingak inton parbangon. Dagasendak ano. Ay, sakpay ito mo na. Nakaragragsak dagiti nakalugan alalakay ken babakit. Babay kulas! Babay, apong! Napandan. Pagunti nagluganan da, ang mga itunda kadakwada iti ayan ti ibagbagada. Ana idumduma alugan at umayab. Nga iso ti pagluganan da. Surutak ida. Tiyan mo ni apong bubod. Kat agtali na edak lang dito'y amang uray iti panagsublina. Ngam saan? Tasurutak ida. Alipugpog! Urod mo to'y nakadanunan tayon padak a seniors. Ay, kasla imposible apod no ti bagbagajay nangawis kada tayo. Saan na imposible? Gapot makikita kunti pagluganan tayo.
Dayjay man, oh! Ne! Anya kita tilugan day ta. Asla. Nagtimbukal mat. Why? Husto di kunada. Ana idumduma ang kita tilugan at tumayab ti pagluganan tayaw. Ay, nabatada na makitak ti pagabuklan na. Kaslamot higanti abatya. Nagkinalob ti sukog tilugan. Adda nakasurat iti bakrang na. Ngamjak mabasa. Trip of no return. Trip of no return. Kaya't naasawan. Saan nga agsubli? Kakabsat, di kaya't nervyos. Ang mga agatake kayo iti sakit yo iti puso. Aganda rin yung pagluganan niyo. Aqua senior citizen. Ala, aglilinya kayo na mapanlumugan. Anyat na ko na yung Linya! kakabsat. Ay, sana mamali na. Naka-schedule na itang agbiyahe itang oras. Ala, agaro kayo. Awanan ti mayat nga aglugan, tayo nalilaw na kami. Kanya, ay, awan tagbate. Ilugan na kayo. Ay, kakadwa. Akayo na nakita duduugan na natatao. Iturong nyo, hindi pa kailuganan dan. Sige. Sige, paglugan kayo. Robot nagititimpor iti kasamukan. Nagdapaltog da. Lasan tayo. Lumadayo tayo. Aray! Nakutulkan na itiigam da. Anday, mataya kon. Apay ngay. Ay, antay na idumduma kinapigsakon. Apay, nakapsota ko na yan. Ay, napalos pa ka kung dito'y karotan. Sana ka makatakder. Ulas! Ayan man! Tulungan na kami! Ulas! Sabay kumanta isang bait ti alipogpog. Ulas! Si kakadidaitan! Ha? Awan ni Kulas. Imadayo mo't lang ti alipogpog. Ay, Kulas! Ispalan na kami! Jakon ka ba ulat ni Magna? Oray mataya ka. Saan ako na makapagna? Amin tayo. Saan tayo na makapagna? Iswasang-sang kamay sa tayo namatay nito'y. Ha? Kumita kayo ititangatang! Tao tiyang taytayab! Nagpigsa ti angin. Ngam itingato. Saan tayo maapiktaran? Da kami dito'y, Prinsipe Aguilos! Nay, Dito'y! anyat pupukawan day tapada tayo alakay. Kapsat bubon! Ay! Ako yung kakanin! Sino tiyawawagan iti Prinsipe Aguilos? Ungat pa isa. Tay jay tao ngagtay tayab! Ha? Tao nga agpaiso ti agtay-tayab. Wanag pa iso dahita. Ang among kade, bubon! Wan! Ay, aday tan kakadwa! Ang diso dito'y ayan tayab ni Prinsipe Aguilos! Sino ka di tiyawawagan iti Prinsipe Aguilos? Kapsat bubon! Iso ti mag-ispal kada tayo! Di kayak butang! Ay! Hintayap na kon! Sino ka? Pangipanam kanyak! Ibon lang kay Jibaybay. Ilungis kan, tapno maminggakan. Ay! Saan? Kasyanak! Saan? Kasyanak! Nabili naklaanag-recruit iti lalakay kat babagat! Ahon basol ka! At datan iti batog ti tao. Ilungis ka. Saan? Yaman kami, Prinsipe Aguilos! Ala, aglugan kayo matlang iti nangiluganan da kada kayo.
Ay, May subli kayon kadagiti luglugaryo. Ay, no, asino ka man na, prinsipe. Agyaman kami unay kan ka. Ay, pinsalakan na kami. Nagyaman ka ba eh? oray ba, bakit kan lalakay kami? Agyaman kami. Inikanda kami pala iti gundaway, tapno pumaot pa iti panagbiag me. Uy, nga. Isungag yaman kami. Ay, Karbangan nyo pa iti agbyag dito irabaw ti daga. aglugan tayo. Ay, tayo! Aglugan tayo! Ganasan niyo! Tayo! Nagawit tayo! Nakaskas daaw. Bimatok ta. Imbatok na ka nakakawiwit ak itibokot mo. Katadatan iti lansad. Ngam, awan danom ditoy. Adda dito'y dagitay recruiter. May balod na dito'y dat-datlag apagbaludan. Anya? Kaya't ko makita mida. Sakbay nga agsublita iji nagapanta. Ay, nakaskas daaw. Ada pagbaludan dito'y lansad ti baybay. Dat-datlag apagbaludan, apong bubod. Dito iti pakadusan dagiti ganggan na at itirabaw ti daga. Ditan gagayem tinagibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon Kirby Riliera. Sound effects Jun Rebutazo. Musika and computer recording technician Mark Molat. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipongpong!